77. 77. I ringlakha eina tangda Proholi ina laa sāra. I leilakha eina tangda iwui Vareli ina masot chikatra. Ina Proholi khamachuk, ningyāng ungranu kaja ina Proholi mathāna. Rāzangkahai yarui saikorali latluida ringkaphā ngazinwui salām phongshokmida leiya. Varivarali samphangkhui khavai, seihā sākhui khavai rāzangkahai ithum saikora Varivarali samphangkakhui, ithumwui seihā ngahānkā khamiya khokharum akha ngasālāksa kaji hi iwui seihāna. Arui ngazin sāvākida khalei program rimeithuida chitheimida lei. Choir seat NCGT Choir, Moderator Livingston Somshi, ina nganingmida lei. Yarui laali 484. Seihā sāmi, Yaothingla Vuishum, Chairperson, BWS Rizai Khunou. Kachishat atam hi NCGT wui eina khuira, chiwui thili local church na khuimira. Ithumna offering hi Ojā Machahān eina Ojā Ngaraipam aniwui vang offering hi leimira. Kachikat laali 108 eina 131. Kachikat seihā Reverend Bijoy, local pastor. Special number Masotkhonwui eina nganāra, Bible pāmi, Nitsole Weza Chasami, Christian Youth Society Secretary. Special number hi Kuingai Christian Youth Society eina leira, Speaker Reverend Somi Kasamoshi. Tuipong, a hope that fixed in the world that's broken. Kakup laali 564. Kakup seihā Reverend Dr. Thottingam, Pastor, New Tusom Baptist Church. Ara yarui saikorana khayākashi eina 484 hi choir na thānda sārumsa. seihā sāsa. Ithum saikorali nganaomichingda khaleiya, tharkhamathenga reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, ningkashila masotla khayāla saikora hi nali mida leiya. Kachiwui vang khala chilakha Varivara, aja zimikshola longpongda ithum saikorali, ithumwui ot ngarut katongali nana zangmida, ithum aring ngazin atam pung hitharan nali kakazip atam samphangluishit kachiwui vang nali ningshida leiya. Avā, arui service hi mahaophok chaoranglaga, khamatuili chilala, khanganāli chilala, nana sokhami atam pung ngasāngasakmilu. Kala program li shuruk khuikida leida khalei ithum saikorali nawui sokhami tāshungmilu. Ojāna tammikida khalei chi Varivara nana matuingasak khangaiya tuimatui ngasāngasakmida nana ali tharmilu da, saikora hiwui vang Jishu nawui ming singda seihā sāda kapona, naming china tekhamateiya khuiyang sāchingranu. Amen. Arui NCGT wui eina atam khuimiranu. Okay. Ithumwui ngazin hiwui khokharum hi azing mazatda chaoranglaga, sakmai kachithei atam shinakha khuiluishitke. Ithumwui NCGT wui Triennial Gathering hiwui program hili zangda khaleiya, kala semkahaiwui alungli zangda khaleibing mathang mathang rāzang mamanda lei, chipemi mamanda lei. Kala Varivarawui lukhamashan leikashi chungmeina semkahaiya program hili mapaithuiya, kala masāpaithuiya kaji masamphangngasaklākra, aja rāshungda ithumli semkahai chi ungshung ngasakda khalei saikora chiwui vang meikapta ithumwui Kasā Akhava chili ningshi khamina. Arui ngazin meikapta ithumwui speakers khani aya chitheida, arui ngazin akhama ngathor kala akhama ngazin ithumwui matuimi sāmikida khalei ojāli azak chitheikhavai hili nganingda khaleina, ishi executive wui matun eina. Chiwui vang eina akhama ngathor eina ngazin hi ithumwui khayāshipailāk kahaiya Tangkhulli yaokahomao khararnao akha sāda leida khaleiya Reverend Remember Rimai, Ojā Remember hi ithumwui alungli rāzanghaira. Awui kazat kakar kachivali Varivarana thānmida ithumli chingri eina samngarok ngasakda khalei, kala ithumwui alungli rākarsang ngasakda khalei chiwui vang ningkashi khami eina ngasoda azak chitheikhavai hithāda atam kakhui kasāna. Ithumwui ojā hi ithum Tangkhulwui pastor wui ngachaili dynamic sālāk kahaiya preacher akhana. Awui ot manga ithum Tangkhulnao katongana theida khaleina. Kala akhon chi sārada nimlāk kahaiya yaokahomao ngachaili tailāk kahaiya akhalāka kaji hila ali azak machitheilanglaga hāngngaina. Azingli pamda khaleibing katonga ngashanphok haira. Kha manganingkā ngasakphumra. Kha awui khararchan hi kateokha hāngphura. Apam katāva eina rālaga ithumwui NCGT wui luiyam hi rāzanglaga ojā hi khipālāk khala kaji machitheila ungngasakhaiakha ishi executive bingwui vangla, yaruiwui vangla maringphāpaishina. Chiwui vang eina ishiwui ojā hi Union Baptist Church Ukhrulli phaolāk eina kala haklāk eina leida khalei church wui yaokahomana, kala a hi Riha village wui eina kharāna kajipa hi chitheikhangaina, kala awui preiva, kala naomayara khani, naongalāva khanida leiya kajipa hila chitheikhangaina. Kala chieina ngasoda Varivarawui luiyamli yaokahoma shimkhur akha sāda Varivarana somida mikahaiya naongarābing hi Varivarawui sokhami chungmeida eina sokhamiwui alungli tamkhui shikhuilaga ot manga sākhavai training zatda khaleiya, kala training process li leida khaleiya naongarā mangai kaji hi ashi shimkhur khararchan hithāda shāda lei. Chiwui vang eina ithum mang kashā maningla nathum saikoralila yaokahomao shimkhur hithāda ringda lei kho kajipa hila hāngkhangaina. Ojāli ningshida, ishi honchingching eina leikasāna. Na rākazang hi ithum vang ringphāmeikap kajina. Kala ithumnala nali ningtonglāk eina ojā hili rāngasakphalungra. Varivarawui paokaphā hi ithum NCGT wui luiyam hili leida khalei saikoralila ngarinkhavai kajiwui vang seihā kasā eina ngasoda ishiwui speakers khani aya angathor akha zathaira, arui ojā Somi leida lei. Kala arui ngazin rāzangda khalei nashi kathumli ithum seihā kasā eina ngasoda honlāk kho kaji hi ojāli hāngkhangaina. Ojāna akashida ishong kāmiranu, yaruili azak kachitheina chili nganingakha matheipaishina. Mangā shong akashida rānganingmiranu, laga ishi NCGT wui shong eina ningshinaiya, kala ringphānaiya, nana rākhangarum hi kaji azak sāda ishi NCGT wui shong eina pāngranao kateo ngarānhaida lei, chi khuirāmiranu. Ojāli nganingsangai shon kaji jatna. Okay. Mathang mathang khuitā khavai sāhaora. Kakhaneli arui ngazin ithumwui matuimi sāmikida khalei angathola sāhaira. Ojā Somi hili leiya. Awui preiva ishi executive na chāng yangsa jikahaina. Azak mashitei first. Ashama eina tangda awui gaharali a mangayurshapni khala, mathānzatshapni khala yanghaosa kaji haina. Chivang angathola azak mashitei jina. Chieina, Masotwui apreiva, Avaching, nala mangā shong shokmiranu, ishiwui NCGD wui shong eina. Khikha maninglāk sārara, ningshinaiya. Gaharali katommida khalei chivang, ningshinai kaja azak sāda nalila. Hili NCGD wui shong eina, pāngran hi mingaina. Okay. Ningshinaira, Avachingli ningshinaira. Mayarnao tharuk, shanao akha. Samkhor mamanglākla nganao kakao ava akhana. Ithum khanuithotbing tamkhuipailāk kahai ava akhana kaji chivang ina kahāngna achonthang. Okay. Kakathumali, ithumwui manglā zatkhang, ithumwui hithāda seihā kasā hili katomda khalei, kala ithumli lumngasakda khalei, ningshok ngasakda khalei, tailāk kahaiya kazingraobing leida lei. Chivang eina, ishi NCGD nala, athumwui laakhon, athumwui otsak, laa mang eina, miwui laa sālaga ithumli nganā khangasak mang maningla, kha athumwui khararchan eina, athumwui testimony eina ithumli, ithumwui mirin hithāya. Chivang eina kaphā chi sālu da, laakhon eina ithumli shākhi sāngachonda khalei masot khonlila, ishi NCGD wui shong eina ningshinai kaji hi azak khapmang chitheingaida lei, nashi katongkha machirira akhana hi shong khuishaobiranu. Kupkachihaira, chieina ishiwuili, khokharumli, music singmida khaleiya, pianist kathum leida aming masingluike, nashi kathumwui einala akhanala shokkhuimira cho. Thāda music singda khaleibing. Okay. Chieina ithumli lumngasakda khalei, akhon mamatuipairada ithumli matuipai ngasakda khalei, sound operator sāmida khalei mi kathum jila, mi kathum leida lei jire. Chieina nashi kathumwui einala, akhanala, ishi NCGD li leikashi sāda, pāngran hi kashokkhuimira cho. Atam mazangngasaksa. Naomeikapta, kala mataimeikap kaji, ithumwui gathering hili chotchānglāk eina yong yongvā sāmida khalei, ithumwui speakers bing kharā atamli, delegates bing kharā atamli, kala local wui mi zatung zatvā sāda khalei saikorali yangsangmida khaleiya volunteers bingli, V thanglaga nganingda khaleibingli, ishi NCGD wui shong eina ningshinai kaji kahāng eina ngasoda, nathumlila, nathumwui chotman chaka mamirarlila, ishiwui ningkashi azak sāda pāngran sāngaida lei, nashi volunteers wui eina akhana kākhuimiranu. Okay. Okay, NCGD wui shong eina hina kangchang sāke, ningshire. Mano thākhamei leihaokida hunnakha nganingda lei. Ithumwui arui hāngkahaiya ishiwui speaker, Reverend Remember Rimai, Pastor UBC. Arui chi shuna nganinga da, akha shikha nganinglāklu jihaira. Hunnakha kāmilu ja. Ithumla, ithumwui leikashi zak teonao. Ishi ojā ben ta. Ishiva teolāka kathālala magun leilāk kahaina. Hi ojāna mathālāk eina shichinmilu. Hi saklāk kahai otna. Ishi assistant pastor wui eina kha khuimilu. Sa. Sa. Ai, sa. Aruila, aya chi, ithumwui choreography eina talent hunt wui judges khani makāthumana, Grace Home Aishatsang eina Yamila Vashum, nani khanila hivak khakāmilu, kala phone da hānghaoga, ishiwui functionaries matila khashokmilu, nashi matila khashokmihaolu cho. Chieina akhala, ishi Ukhrul Fellowship wui chairperson, Lily Aishatsang, nala kharāmilu cho. Lily, ishi Ukhrul Fellowship li ana kathānva sāda ana pamda lei aruihon. Ana shanao sāsālala malung pinglāk eina Ukhrul Fellowship li ana hompamda lei. Alila ningkashi chi phongshokngai, nathum saikorali, teolāk sālala, ot hi ithumna leikashiwui, ningkashiwui azak sāda chi mikhangaina. Ishi assistant pastor wui eina khuimilu. Ara ithumna offering khuikhavai sāsei, kachigat lali 108, kala kachigat seihā Reverend Bijoy Khuena thānda sāmiranu. sāsei. Sokhami khavāt makhalei Varivara, arui ngazin ithumna kateowa lan chigatda khalei hi nana theibing kahaina. Ithumwui yaokahomabingwui ngachaili aja program li zanghailaga marāngarumrarmada khalei leikashiya yaokahoma Ojā Machihan, Old Vahongwui pastor, kala nawui rao Ojā Ngaraipam, Wingai pastor, ani hi kazālaga hospital li yongda yongshanda ngahāda lei. Nawui yaokahomabingli nana leishilāka, nana horkahai masālākmana. Ithumna shitsangchaowa. Anina khanangda chotkahai saikora hi aniwui vang nana sāmathā khamiya, manglāwui sāri shaksā khamiya, Proho, sokhamiya azak ngasālākra kaji hi ithumwui shitkasangna. Mikumo sāhaoda, sinā lupā lan mazangla, kazāt mangahāpaithuda, chotlāk eina zatda lei. Ithumna teolāk kahaiya paisa aniwui vang arui ngashaikhuida khalei lan hi teolāk sālala somilu. Nana khamui khani kathum, khai khani kathumnao eina mi thing matilila michai, thing phangālila michai, kachungkhala tailuishita. Nana somiakha, Proho, khavāt maleimana. Kanawui ngalā shakazāli tara eina tarākha thiru onkhangasaka, Proho, aja kateowa lan hi nana somida aniwui vang kachungkha kankhana samphangranu. Somilu Varivara, nawui ming singda pokahai lan hi aniwui vang kachungkha sākhuiranu. Somilāklu, chili langmeida aniwui kazātla raihaoranu. Proho, nana sāshapsera, nawui mangāli sakkhanā maleilākmana. Nali mashitkasangabing eina tangdalila nana raimi, khangazanbinglila raimi, makathukbinglila khāngkhuimi. Nawui yaokahoma khanili nana khi sāda horhaira khala sei. Ithum shitsangchaowa. Nawui vang mirin chigatlaga ot sāda khalei yaokahoma khani, Proho, mirin ngachāpat thuihaosi kaja, yangkashibingna mamanuishimarala, chibingna mamathānmarala sei, Proho. Chiva nana theibing kahaina. Nawui rao khanili sāmathāmida, nawui yaonaobingli hanunglaga mathālāk eina yaonaobingli unghomluishitlaga, nawui vang pinglāk eina otram ngathalaga, nawui ming tekhamatei phongshokranu. Church member bing china kayākha khanangda lei, kayākha malung ringda lei, Avā, nana theisera. Nana lumashanmida, nawui yaokahoma khanili thaklāk eina aniwui pamli hanung ngasakmilu. Raichaohaoranu, phasāla mathāmeikharhaoranu, pingmeikharda otram ngathahaoranu. Proho, nawui sokhami kapolāk kho aja. Ithum saikorana nali kui mashun zangda, NCGT wui yaonao saikorana maringphāmada wuk khanangda khalei hi nana thei. Nawui yaokahoma khanina kayākha rāzanghaira khala hili, anina kayākha kahaoda leikhala. Kha Proho, masākapaiwui vang eina aniwui wuklungli chāra tāda khanangda khalei chi nana theibing kahaina. Nawui yaokahomali chithāda nana makhanang ngasakmimara da shitsangai. Kaphā ot chi nana sāmihaora da shitsangai. Chiwui vang eina arui atam hili ithum saikorana Avā nali yangkālaga pokahai lumashanda khuimida, thaklāk eina aniwui pamli hanung ngasakmilu. Jishu Khristawui ming singda sokhami hi kaponai. Amen. Ara ithumna special number masot khonwui eina nganaoluishitra. Masot khonva china atam khuikup ningshida Bible pāmi, Nizoli Wetsang, Christian Youth Society Jishamina pāmira. Check, hello, check. Arui ina English laa akha sāra. Praise You in the Storm. I was sure by now, God, you would have reached down and wiped our tears away, stepped in and saved the day. But once again, I say amen, and it's still raining. As the thunder rolls, I barely hear you whisper through the rain, "I'm with you." And as your mercy falls, I'll raise my hands and praise to God who gives and takes away. And I'll praise you in this storm, and I will lift my hands, 'cause you are who you are, no matter where I am. And every tear I've cried, you hold in your hands. You never left my side, and though my heart is torn, I will praise you in this storm. I remember when I stumbled in the wind. You heard my cry, you raised me up again. My strength is almost gone. How can I carry on if I can't find you? As the thunder rolls, I barely hear you whisper through the rain, "I'm with you." As your mercy falls, I raise my hands and praise the God who gives and takes away. And I'll praise you in this storm, and I will lift my hands, 'cause you are who you are, no matter where I am. And every tear I've cried, you hold in your hands. You never left my side, and though my heart is torn, I will praise you in this storm. Oh. I lift my eyes unto the hills. Where does my help come from? My help comes from the Lord, maker of heaven and earth. I lift my eyes unto the hills. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Yeah, yeah. Amen. Hello, check. Hello, check. Oh, check. Arui ithumna Tangkhul laa kasāra, kazing hamluira, kaji. Marakhali ithum Vareshi kasā hi chotlāk chithāi, milila ngashanlaga. Shitsanglāk eina ringda khaleiliva, mangarumsangmi kajila thā, chotmei kajila thā, kachot changla chungmeida samphang chithāya. Kha Varena hāngkahai thāda, thangkha ithumwuili sāmanmira, ithumli kachot chi khangkhuimilaga, chara mitmilaga, katang makhavai mirin, makhanangluilākki kaji mirin mira da, ithumli ngashithai. Muiyānna khaluimi tangmangting, khaleila kazingpa tārorda, pamda khalei krus ritsangma, hunna kachiya siphan zingra, manemluilākki kachi thāya. Kazing hamluira, zingrot thānda, ngathor luira, ngayā kānda, Jishuna chara mitmira, makhanangluilākmara. Kaikhawui mirin ngashanyangda, ringphāmeiki kachi thāda thei, kha Prohona chingri kahai mi, makahaongai ka okthui mingzat, chungmeiya Jishu thikashurna. Kazing hamluira, zingrot thānda, ngathor luira, ngayā kānda, Jishuna chara mitmira, makhanangluilākmara. Iwui shim maungshungranglakha, kasi kasā ngasungda, ngatartei mangashong khuivāra. Kazing hamluira, zingrot thānda, ngathor luira, ngayā kānda, Jishuna chara mitmira, makhanangluilākmara. Makhanangluilākmara. Amen. This evening, the scripture is taken from the book of Isaiah chapter 31, verses 1 to 9. Woe to those who go down to Egypt for help, who rely on horses, who trust in the multitude of their chariots, and in the great strength of their horsemen, but did not look to the Holy One of Israel or seek help from the Lord. Yet he too is wise and can bring disaster. He does not take back his words. He will raise up against that wicked nation, against those who help evildoers. But the Egyptians are mere mortals and not God. Their horses are flesh and not spirit. When the horse stretches out his hand, when the Lord stretches out his hand, those who help will stumble, those who are helped will fall, and all will perish together. This is what the Lord says to me. As a lion growls, a great lion over its prey, and thought, a whole band of shepherds is called together against it. It is not frightened by their shouts or disturbed by their clamor, so the Lord Almighty will come down to the battle on Mount Zion and on his heights. Like birds hovering overhead, the Lord Almighty will shield Jerusalem. He will shield it and deliver it. He will pass over it and will rescue it. Return your Israelites to the one you have so greatly revolted against. For in that day, every one of you will reject the idols of silver and gold and your sinful hands have made. Assyria will fall by no man's sword. A sword not of mortals will devour them. They will flee before the sword, and their young men will be put to forced labor. Their stronghold will fall because of their terror, and the sight of the battle standard their commanders will panic, declares the Lord, whose fire is in Zion, whose furnace is in Jerusalem. This is the word of God. Aruila latluishitda special number leiya. Kuinga Baptist Church Christian Society na atam khuimiranu, chikumshida ithumwui leikashiya Reverend Somi Kasamoshi na awui atam chi khuimiranu. Laa sāmikahaiya Kuingaiwui eina rāda khalei delegate bing, ramasot khon nishi kachangkhat haira. Ra inaomayarana, imaram tui maningra shepshi tui eina mathālāk eina pākhami chiwui vang ningkashi kachungkha midalei. Sotkhonwui eina shepshi rāsāda khalei, English eina sāda khalei chi, ngachon khami hi kachiwui eina rākhala jilaga Prohowui eina kharāna da thālāk eina sākhami chiwui vang latluishida ningkashi midalei. NCGD na ili haora khamathā akha khami chiwui vang arui ngavai kāda khaleina. Mathānaida chi ngavai zatshonda lei aja. I preivalila khikhala yangtākha kahak akha romi kahaidai. Nao shini pharāhaida mi, nao tharuk shimpan kahaina. Akhamang pannanglei. Thālala aruila ngarānao thāda. Tasom, New Tasom hili, Tasom CV hili rāda khalei hi i maleishingromra. Ina yangakha ara manadalei. Wukkhanangwui khamana maningmana. Ringkaphāwui khamanana. Iva, ini prei khaniva, Tasom hili ini khaniwui attachment va leikahaina. Khiwuivang khala jilaga iniwui naongarāva hili phasanghaoda, ini Tasom kathāda. Chieina Tasomnaobing inili machipatmilu. Nathumna sākhami vākhami saikora chiwui vang ningkashi kachungkha midalei. Yukhayati. Ye, mashungra. Ningshinaira jidalei, chi Tasom tuidalei. Aja remember, iva chi shākhuihaira ma, iwui naongarāva phasanghaida. Ina hāngke, yukhayati jiakha nathum katongnala, yukhayati da hāngsa yong. Oh, ringphānai, ningshinaira ji nathumli. Akhama ina hānghaira, iva, Ojā Chungvāwui New Tasomli, thangkha yaokharā sāda yokada chili tākaoke. Cha remember, nawui message i mashāmarali. Nawui message nganāngailāke. Kha ngarang kazārva hinala ngachimkahai khaleiva hiwui vang eina hithāda rāshungkahaina. Chithālala nali Varena somiranu. Akhamang thorshong chili kailaga, ya chonthang Sunday li iwui church mung zangda, ya akhama iwui town church ngasam ngoke. Pastor va hi handshake va phākazatna da, no confidence kākahaiya perana. Chieina akhama i zingrāda i town church hanungkhavai sāhaorama. Yukhayati! Hey, yukhayati! Vānaire, amangya. Ili mikahaiya tuipong hi, ina ishiwui kathānabingli, kachi shong eina matui, kaphā ningrang chang kahāngmilu da ina hāngi. Kha athumna, ai, nawui theikakhui, khui eina matuihaolu da, ili hānghaoda. Ila, ina mirin mazapkahai chieina, ina nathumli, iwui theikakhui chi hāngngai. Nathumnala, nathumwui theikhuikahai, shitkasang chieina tuipong hi kharatlaga, ungtālāk khavai sāsa kajina. Ili hāngda khaleiya khikhala jiakha iram tui eina, imaram tui eina kharatlu jiakha, okathuili kachihān hiya kaihaowa. Tara kharatpai. Aur chi maningakha, okathuili kachihān hiya, chihān ngamānhaowa. A hope that is fixed in a world that's broken. Da topic hi leishinai. I hapta kashika kathāda sānikhala kaji hi topic hi machukluilaga, hithāda kathāda matuingasakngaikhala kaji hi khangahānna. Ot saikora hili thangkha theida khalei, thangkha shimānda khalei, hili ningshaida khalei hi kachihān hope maningmana. Kachihān kaji hiva khikhala jilaga, hi kazāt arai khamira maningmana. Kachihān kaji hiva khikhala jilaga, hiva khamathā shokhaorari da ning eina khamathā shokkhavai honpamda khalei chila hope maningmana. Hithāda sāngasakngaiya da ithumwui ningli leida khalei, wish sāda khalei hila kachihān maningmana. Kha kachihān ya John Hagee wui athishurda hāngakha, hope is reality. Kachihān kajiya kachangkhat shokda khalei. Kachihānnava hi maphāmana da hāngda khalei. Optimism na kahāngva khikhala jilaga, shokda khalei hili ana makhuisang kharar. Kha kachihān kaji hina khi hāngkhala jilaga, hiva sāzikhavai, nganamkhavai, ningli khuisangkhavai leida khalei. Maungshungkhavai chi ungshungkhavai ngasāngasakahai. Khiwuivang khala jilaga, Varivarāwuili masākhavai khikha maleilākthu kaji. Chiwuivang eina hope, kachihān kaji looks disaster. Makhaningning rāshokda khalei hili yanglaga shouts joy. Khamathān ringkaphā hi vaoshokda khalei. Kaji hi, kachihānna da hāng. Chiwuivang eina kachihān kajiya kharingna. Kachihān kaji hina hāngda khaleiya, ot saikora hili Varivarāna wui alungli khaleina. God is in control. Kachihān kajiva khikhala jilaga, kakhanang kachotwui shongfa chili tharzatmida khalei. Ana chithang yur zatda khalei. Varivarāwui atam chi ngaraida khalei, kachihān hina ngarai ngasakda khalei. Ithumwui mangāli khaning mikahai, kachihān chi khuirāmi kahai, thāda kharem eina mikahai. Chiva khipākhala jiakha Jishu Khrista hi ithumwui chihānkhavai Varivarāna khuirāmi kahaina. Chiwuivang eina kachihān khalei hina ithumli khi samphang ngasakra jilaga, kachihān kaji hina sense of future, sense of contentment, sense of peace, sense of confidence, sense of satisfaction, sense of assurance. Ningli mapung phālāk eina chingri hai ngasakkhavai, ningli rāzang ngasakda khalei, samphang ngasakda khalei, sāzāpaida khalei saikora hi ithumli Varivarāna hithāda anaomayara chiwui mangā eina khaningmi kahaina. Kha hāngda khalei hi shāshā hairara, theihai sārara. Hili makachihān chiwuivang eina Varivarāna ningyāng maunglākla hāngda khalei chi athang inaomayarana pāshok kahaiya Isaiah chapter 31 li hāngda khalei chi hina. Okathuina hi khikhala kaji hi matheisāirara. Ana kapangkhui kahaiya Israelnaobing hina chi kachihān kaji hi theithei hailaga, okathuiwuili leida khalei, okathui hili ningshailaga okathui maningla, kha athumna pāng eina sāzāhailaga, athumwui mikna theihailaga, nganamhailaga, awui wuklungli khuisanghailaga, chili machihānluila okathuili, kala okathuili leida khaleili chihān kahai chiwuivang eina Varivarā ningyāng maunglākmada Isaiah chapter 31 hili kahāng hi samphanga. Athumbing hina khikhala jilaga, athumna kachihān chiya athumna Varivarā chili machihānna, athumna Egyptnaoli horsang kahai. Chiwuivang eina Isaiahna athumli apong khani eina makhamayā, Varivarāwui ningyāng makaung chi phongshokda khalei chi khikhala jilaga, kakhanang ringkashi ngasāranu. Wow! Nathumli kakhanang ringkashi ngasāranu. Khiwuivang khala jilaga Egyptli na makārmikhavai, mayonmikhavai khangachon tākapo chiwui vang, athumwui sikuili, athumwui sikui garili, athumwui raimiri pangshapli kachihān chiwui vang eina nathumli kakhanang ngasāranu da Varivarana ningyāng maunglākla Israelnaobingli hāng. Kakhane athumna morei chi khikhala jilaga, Israelwui khamashunga Varivara chili mayangla, kaphāla maphāla, athumbingna Egyptnaobingli chihān thuikahai raimili, sigui garili chihān kahai chiwui vang eina Isaiahna athumbingli Varivarana makhamayā tui chi thāda hānga. Athumna phaninga, hānga, khiwui vang eina nathumna Egypt ngareili Syriawui raimina rai kaikada kharā hili Varivarali machihānla mapola Egypt ngareili vāhaokhala kaji tharan chili, yo, Egypt ngareiva pangshap leilāk kahaiya, athumwui sigui gariya khamathā kachungkha leida khalei, athumwui shipai chi panghaokida ithum khangachon chili vākapo dala da hānga. Kha khiwui vang eina Varivara chili, raopam eina thanshok khami Varivara chili khiwui vang eina machihānthukhala, ngachonmi khavai, ngatangkhuimi khavai khiwui vang eina ali mapothukhala kajiwui maram mahāngthu kaji. Kaji hi haklāk eina Judahwui mibing hina morei sāhaowa. Athumna phaninga. Phayā kahaina lunggui tungli, lunghār tungli nganingla, phayā kahaina situi tungli nganingpai. Varivaralila chihānsiu. Okathuili leida khaleibing hilila chihānsiu, ringkhavai, okthuipai khavai da kahāng hiliva trap na kahāng pava khanini chi kongluira. Nathumna situili phayā khananai, phayā kahaina lunggui tungli, tara phong shirong kharā tharan chili nganingkhui khavai sāda khalei hili konglui phalungra. Makongkhui masāpaimana. Varivaralila chihānla, okathuilila chihānla, okathuili leida khalei hilila chihānla jiakha konglui phalungra da trap na athumli thāda, athumwui Israelnaobingna shitsangda khalei, Judahbingna shitsangda khalei chili, ali thāda hāngkahai lei. Khiwui vang eina Egyptnaobingli, Egyptwui raimili, sigui garili machihān, Varivarali chihān phalungra jiakha, Proho china Egyptnaobingli pangshap leimei. Varivara china thangmeimei. Egyptnaobing hiya mikumona, athumva Varivara maningmana. Athumwui siguiya asā, phasā khavaiyana, ashee kazangana, manglā maningmana. Varivarawui pāng chi malungvātda ngarān kashok chitharan chili, Judahli Israelnaobingli ngachonkhamiabing chila kongluira. Athumbingna khangachon vāpoda khaleibing chila kongluira. Varivarana kapangkhui kahai miyur hila kongkhui ngavāra. Kajina, khiwui vang khala jiakha Varivarava akhama shokki kaji thei. Kha Egyptwui mibing, Egyptwui sigui gari, Egyptwui raimibing, sigui chiva akhama khi shokra khala kaji hi matheimana. Chiwui vang eina Israelnaobingwui Judahwui pangshap chiva khipākhala jiakha athum maningmana. Varivarana da Isaiahna thāda hāngkahai lei. Varivarana athumbingli kakhanang sāranu kaji akha khi hāngkhala jiakha, Israelnaobing hi tharda leilaga, mashungda leilaga athum hi haksanga, reisanga, shapshi tui eina, when Israel was pure and pious, she prospered. A hi reisanga, haksanga. Varivarali mashungda, khorumda khalei tharan chili, athum hili mi khipākhana machokharok ngasakmana. Athumwui eina ngaheolaga ithumli kahāng tharan chili, Tangkhul kaho hi Varivarali tongda shitkasang tharanli, mashungda okathui tharan chili, ot saikora hi Tangkhulna haksang zaki. Tangkhulna mangāvā nganingsā khangasak lei, Israelnaobingna chithāi. Kha athumna Varivarali mashitkasang chiwui vang eina kakhanang ringkashi ngasāranu da hānga. Azing chili tākapā tharan chili verses 4, 5 li tākapā tharan chili khi hāngkhala jilaga Prohona Judahli kala Jerusalemli ngākmira, mashimān ngasakmara. Kazingkha marung kapinga pangshap khareiya kazingkha china ngākkhami chithāda, vānao ava china anao chi shimānki kajida kharā chitharan chili yongphuphu unglaga ngākkhami chithāda Varivara china kazingkha thāda Judah hili, Jerusalem hili ngākmiki kajina. Egyptna maningmana. Leishi rākahaiya manglā chikatlaga na anao chiwui vang, ava china athipli zangda khalei anao chiwui vang mayonkhami thāda leikashiya Varivarana mayonmiki kajina da hānga. Chiwui vang eina Varivara hiya kazingkha kathāna. Varivara hiya anao kateonao vānao chiwui ava kathāna, leikashiya lukhamashan katheiya kathāna. Chiwui vang eina an invitation to repent, ning ngateikhavai hodalei. Chonkhamiya Varivara chili hanungkhavai da azing chili tāpākha verses 6 to 9 li kapā tharan chili samphanga. Nathumli ngatangkhamiya chi Egypt maningmana. Rātāki kajiya Assyria wui shipaibing chili ina shimān ngasakra da ngashitkahai chi aja kazingrao rāngasaklaga thang yākhali Assyria wui shipai lakh akha thing hangshida phangā sāthathaowa da ithumna Bible chili pākha samphanga. Varivarana ngākkhami chi sāda rāshung ngasaka. Judahwui, Israelwui chihānkhavai chi khipākhala jilaga Varivara china. Da Isaiah chapter 31 li kapikahai chi eina ithumna aja ithumwui mirinli kathāda leikhala kaji machukyangsa. Khamataiya pa chi ina nathumli chukmajirumkhangaiya pa chi china. Aja Joyce Meyer na kahāng, "Where is your fix? Where is your focus?" Nawui mikyan kachishong leida leikhala? Aya Israelnaobing, Judahwui mibing hina Varivarali mayangla, kha Egyptli, pangshapli, Egyptwui raimili, sikuili, sikui kalili yanglaga okathui chieina maikashi samphangkahai thāda, nawui, iwui, Vareshi sāda khalei iwui kachihān, iwui mikyan khamong hi kachili haida khala? Ana hithāda hānga. Analogy akha mi. Chiya khikhala jilaga, ithumna, ithumwui ning hi kharei pam chili, ithum hi chili ching sāhaowa. Ithumwui attention, ithumwui ning hi chili yangkahai tharan chili, ithumwui pangshap hi chili mikahai tharan chili, chi haksang ngasakhaowa, reisang ngasakhaowa, develop sāhaowa. Chiwui vang eina, when the mind goes, ning hi chili vākahai tharan chili, the man follows, mi chi chili shuthaowa. Iwui ning hi chili vākahai tharan chili haksanghaowa. Analogy chi khikhala jiakha ice cream hi ina ningchānghaiakha iwui garili ice cream zangsāhaora. Ice cream hi ina ningchāngkahai tharan chili iwui shimlila ice cream hi leisāhaora. Iwui ning hi negative makhaningli chukmajikahai tharan chili i hi negative mi ngasāhaora. Chiwui alungli i khararchan kasā saikora negative wui khararchan sāsāhaora da Joyce Meyer na hānga. Hithāi. Chiwui vang eina, aja Vareshinao ithumwui mirin hili, okathui hili chihānda leilaga, okathui alung leida khalei hili chihānda leilaga, Varivarali chihānda leikhala? Iwui focus, iwui fix, iwui ning shapkahai kachili leikhala da ithum yangsa. Israelnaobingna nguikahai thāda aja atam hitharan hilila mi kachungkhana, too many people focus on what is not there. Makhaleiya apam chili, chipa chili, ningshai thuikahai, chān thuikahai lei. What is not right? Makhamashung chili, chān thuikahai, ningshai thuikahai hi lei da hānga. Chiva khi mamei khala jilaga ana kahānga. Pheisā kasingabing hina, financiers wui mibing hina, athumwui hope chānkhavai chi kaji khala, trust chi kaji khala tharan chili, athumwui chānkhavai, ringkhavai chiva market forces na. Ong? Varivara maningmana. Financier wui hope athumna singda khalei hiva khikhala jilaga, leikasā hili pheisā kachungkha samphangkhavai market forces hili athumna focus sāi. Joyce hina hāngda khalei hi, ithumwui vang kakhalat eilāk kahai akhana da iva hi, iva ningwui ningli, iva mayāngailāka. Military bing hina khili focus sāli khala jiakha, military bing hina, shipaibing hina bomb li, missile li chānlaga focus sālaga okthui. Focus ngatengrok thuikahai, ang kachān. Scientist bing hina khili chān khala jilaga, okathui hili shokda khalei liquorities wui alungli chānna. Vareli machānmana. Ong, Joyce Meyer na hāngda khalei, hili hāngda khalei. Jerusalem wui mibingna Egypt wui kathānabingli kachān thāda, aja okathuiwui mibing kachungkhana self-reliant, i khalatta okthui kashapli chānna. I khalatta okthui shapkhavai chi khikhala jilaga toropna. I khalatta self-reliant chi khikhala jilaga iwui status na, iwui mapamna. I khalattali kachān chi khikhala jilaga focus chānda khalei chili fix sāda khalei chi khikhala jilaga pangshapna. Aming kazatna, pheisāna. Yo? Christ reliance maningmana. Khrista hi iwui ringkhavai, chānkhavai, okthuikhavaina kaji maningla chili thuihaowa da Neil Grassley kaho pa china lairikli pākida da hāngkahai lei. Chiwuivang eina aya kaho hi United Nations na athumwui ngalei hi pinglāk kahai, makanglāk kahai ngalei semkakhavaiwui kachān hope hi kachi leikhala jilaga, athumna at the expense of good, kaphā kasā, athumwuili leida khaleiya, thongthang hiwui alungli leida khalei hi eina ithumwui ngalei hi pinglāk eina semkara da athumna chān sāi. Kha aya khi shokhao da khayang tharan chili, maothi maori rāhaora. Makhangkapaiya rāhaoda mi lakh lakh thikahai. Pandemic wui eina climate change rākahai, kasik kasā ngacheikahai rākahai. Aya John thangli khayang tharan chili, Mars eina tangda hi, okathui hi siklāk kahai hi rāra da hāngda leida. Ithum kasik samphangda leida. Climate change, global warming rāda khalei. Hiwui eina manglā kapaiya saikorala, maringkapai, maokthuikapai pamang maningla, ithumla maokthuikapaiya atam hi rākahai, mangāli rākhaning kahai, mikumola okathui hili maringkapai atam hi rākahai kaji hi kachiwui eina rākhala jilaga ithumwui attention, ithumwui focus, ithumwui hope chānda khalei hi khanguiya kachānli thuikahai chiwuivang eina kharāna. Hi leihaokida ithum hi konglui kahaiya, kai kahai okathuili aja ithum okthuida lei. Leishida ngakum kahaiya preikhar kachungkha kaihaira. Ithumwui family kaihaira. Ithumwui education system kaihaira. Ngasotnao kakaina pemting haira. Ithumwui alungli naongarābing kakaina pemting haira. Shimān kahai kachungkha leihaira. Mungtārāk thura, school la mungtā thura, phasā la mungtā thura. Saikorali hithāda okthuida lei. Okathuina aja chapda khalei khikhala jilaga ithumli kachihān milu, give us hope. The world is crying. Okathui chapda khalei khikhala jilaga khangatei maningmana. Kha ithumli kachihān milu da okathuina chapda lei, ringda lei. Khiwuivang khala jilaga ithumwui kachihān hi Israelnaobingna Egypt li, Egypt wui shipaili, Egypt wui sikuili, Egypt wui sui kali chili kachihān chiwui vang eina, kachihān makhalei yur ngasāthuikahai thāda aja okathuili ithum thāda okthuida khaleina. Chiwui vang eina ning kakatata, disappointment, wukkakhanang, ning suikatā, kachihān makhalei, khalatta kashimānna self harm maokthuingaimada mi kachungkha khalatta mirin sāshimānkahai. Kashānga pa chila, kathema pa chila, naoshinao pa chila, self harm khiwui vang eina chungsammānda khalei khala. Tangkhul Vareshi, Manipur Vareshi haophok kahaiya mibingwui alungli khiwui vang eina self harm mataisangmamānda khalei khala. Hope kachihān chi nguikahai. Hang? Ithumwui focus chi, attention chi mida khalei fix chi nguikahai chiwui vang eina, aja ithum Tangkhul ngarei thāda shokda khaleina. Chiwui vang a new mindset, kathara ningphanin akha rāki kajiya khikhala jilaga athang hāngkahaiya. Ning ngateikhui khavai ithumli hoda lei, invitation rāda lei, ilila rāda lei, ithum saikorali, iwui naolila rāda lei, ithum saikorali rāda lei, chiya khikhala jilaga, ngareiunglu, ning ngateiki kaji kachiwui eina khala jilaga, return from the victim mentality. The victim mentality kaji hi khikhala jilaga, iwui khayon maningmana. Nana semkahaiya shanao Eve hina shailu kajiwui vang eina ina kashaina. Nana masemsāni kajiya shanao Eve kahona masemsāni chi ina thei mashaimara. Eve, nana khiwui vang eina khami khala, na gaharali. Shanao china kahāng, phara china ili shailu kaji eina shaikahaina. The victim mentality, iwui khayon maleimana da mi kaikhana phaninga. Invitation rāda khalei chi khikhala jilaga, an invitation to repent, ning ngatei khavai kajiva, iwui khayon kaji khala kaji hi eina Varivarali nungki kajina. Iwui hope, i kachili chihānni khala kaji hiwui eina ning ngatei khavai ithumli hoda lei. Kakhane chiya khikhala jilaga, the rights mentality wui eina ning ngatei khavai ithumli hoda lei. The rights mentality chiya khikhala jilaga, yo, media li ina kapingaida kakapinda, WhatsApp li ina kapingaida kakapinda, iwui mashun leida kakapinda, ili khipāna hāngkhavai leida. Ina shaoda khalei chi shaongaida kashaonda. Ina arui kapthatda khalei chi, ina kapthatngaida kapkathatnda, mashun leida kapkathatnda. The rights mentality. An invitation to repent from the rights mentality. Leida khaleiwui eina ning ngatei khavai hoda khalei. Hunting rights. Vānao sā kapthat papa kajiwui eina ning ngateilu da ithumli hāngda khalei. Iwui riha ayowui shimli khani thang tāpihaira jira. Awui yāmgui chili yongshak kachungkha lei. Thumrāda phangā kajika, Ojā Abner hangphangā jikhala, Ojā Abner ani break na ningsangmikahai yongshak leidalei. Akha mamatheilākmana. Hiva kashangmei akha mathei. Church wui azingva chili mamatheilākmana. Kathāhaokhala da khangahān eina, Karomna anā saikora chi shaimikahaina. Chiwui vang eina Karom china anā shaingakhanhaoda yongshak makhamatheina. Hiva khiva matheidalei. Hishong hiva vānao leida, athum china, Karom chi vānao china shaimikahai vang eina yongshak hi, hiva khi khamatheina. Vānao makhalei vang makhamatheina da. Hunting rights. Vānao makapthatlu kaji eina, kapthatphungra, iwui, i kapthatngaida kapthatki. Ina, ili khi hāngkhavai leikhala. Sāda kapthat phāphā khala, yo, ye, iwui mashun leilaga, hunting rights leida leilaga da sāngai sāda khalei. Hiwui eina ning ngateilu, an invitation to repent, ning ngateilu. Hope chihānda khalei. Ithumna, ithumwui ning horsangda khalei chi kachili khala phaninglu. The rights mentality. Nao khisāda khuida kaji kre, abortion rights yo. Nana nao khavai maninglaga, ina nao vaida kharei da, abortion rights, ina khuida kajila iwui da. Nana ili khi hāngkhavai da kre. Yo, khuida ngaiye. Doctor, nurse kachungkhana abortion rights ili katomda leilaga. Huh? An invitation to repent, ning kateikhavai. The rights mentality kaji hi ithumli leida lei. Akhana khikhala jiakha, right to die. Ina thi kajila iwui da. Varivara, nana ili ringkhangasakna da makhuilaga, Varivara, nana ili khaksui sangkhamina da maphaninglaga, iwui kuihon hili Varivara nawui ngahānkhangai chi kuihon thāda sangkhamina. Nawui khakha chili sangda i ringkhangasakna da makhuila, right to die. I thingaiakha i kathi chi sāhaora da mi kachungkhana self harm sāda khalei, right to die. An invitation to repent. Ning kateilu. Ning kateikhavai hoda lei. Kajiwui eina khala jiakha, the rights mentality, the victim mentality. Iva mashunga, ana khanguina, ishāva, ishāvāna khanguiwui vang i kathā maningmara da phenthuikahai. Iwui mashun chiwui vang, ina sāki kaji nana khi hāngkhavai maleimana kajiwui eina hanunglu. Shimānhaora chi maningakha, nana chihānda khalei chi chihān ngamānhaora da ithumli hoda khalei. Hanunglu da hāngda khalei khikhala jiakha, i khararda hili i kachihān maninglaga, realize God, Varivarali kachihān. Christ realize, Khristali horkasang kaji hina. Chiakha khikhala jilaga, a cult mentality. Kokruinao hi singlaga thangthang phāzākhavai hiwui eina Varivarali hanunglu. Reliance on God. A defeated mentality. Maishikahai, yuikahai chiwui eina hanunglu. Nawui hope kachihān chi hanunglu. Book of Acts chapter 3, verses 1 to azingli kapā tharan chili, khararchan samphanga, a cult mentality, a defeated mentality wui eina samphangda khalei chili. Book of Acts chapter 3, verses 1 to azing chili kapā tharan chili samphanga. Khi samphangkhala jilaga, Peter kala John na khamathā Vareshim chili kavā tharan chili, pokazā mi akha khamong pheili pamsai. A chili ngazon rāchinga, sheshikahaiya pa hili. Kokruinao chi sanglaga, ana khamong pam chili pamlaga, khokharumli kharābingli khangachonmilu da kapo tharan chili, awui kokruinao chili, khongpheinao chili pheisā horsangkhami chieina a ringa, phāzāya. Chieina okthui. Peter eina John kharā tharan chilila, chihon kam eina ana awui kokrui chi singda lupā khamilu da poi. Kha Peter na khikhala jiakha ali yangchānlaga, sināla lupāla khikha maleimana. Kha Proho Jishuwui ming singda, nang ngakathuilu da hānga. Chieina mipā china awui kokrui chi horda hailaga, maokthuikapai a defeated mentality chi horda hailaga ngakar kathui tharan chili zatpaihaowa. Kala a khangachā thāda okthuihaowa. Mi saikorana matakhakkai. A maningmara, khamathā Vareshimwui khamongli pokazāpa chi a maningmara da ali yanglaga matakhakkai. Hina, aja ithumli Varivarawuili chihānlaga akhama okthuiki kaji, sense of future, sense of peace, sense of assurance. Oh? Chingri kahai, ningkhanganung mirin samkhavai sense kaji khala jiakha kokrui kathā chi maningmana. Kokrui chi horhai phalungra. Kha ana Jishuwui ming singlaga Jishu khami tharan chi ana khuikahai tharan chili, a hi kharinga mi ngasāthuihaowa. Kakashunga mapokazā mi ngasāthuihaowa. Chiwuivang eina ithumna, ithumwui hope, ithumwui chihānkhavai chi kaji khala jiakha kokrui kathā chi maningmana. Thangthangwui pozākhavai kokrui chi maningmana. I masāpaithuimarara. Iva kankhana mareimana, a defeated mentality. Iva kakazā marāluimarara. Iva okathui hi makanāluimarara kaji hiwui eina Varivara chili horsang khavai ithumli hoda khaleina. Ithumna Bible li khayang tharan chili, Danielli shongfa khuli horkazang tharan chili, awui pangshapli focus masā machihānmana. Shongfabing chili ana shotthak khavai maphaningmana, kha Varivarawui pangshapli ana chihāna. Josephli phātopli zangkahai tharan chili phātop eina yamshok khavai mapomana. Kha Varivarali yanga, Varivarana phātopli ngayurmi. Zingkum 13 thili a Egyptwui Prime Minister sāngasakhaowa. Awui hope chi khipākhala jiakha Varivara ngasāsā ngasakhaowa kajina. Aja ithumnala, ithumwui chihān khavai hi, okathui hili leida khalei maningmana. Okathui hi maningmana. Ithumwui chihān khavai chi Varivarana. Iwui thangkhameili kachihān hina, chihān ngaman haora, mungta ngasakmara kaji ithum mamalaisa. Khiwuivang khala jiakha chi ithumna chihān khavai chi Varivarana. Mikumo maningmana. Mibingna ithumli khami, kala makhami chi eina, iwui mirin hi sakngasakki kaji maningmana. Mibingna ithumli kakatom, makakatom chi eina, iwui ringda khalei hiwui kakhalat hi ungshung ngasakki kaji maningmana. Mibingna ithumli makatom sālala, ithum khalatta katomki kajina. Mibingna ithumli sakta makhuirila, i hi saka kaji hi, i Varivarawui naona kaji hi saklāk eina khuiki kajina. Khongnainaobing, ngasotnaobing, okathui mibing hi athumwui problem kachungkha lei. Pung 3 thang kachida nawui iwui ot rāsāmilu kaja athum rāsālākmara. Awui kazāt chung ara awui kazāt lei. Awui problem, awui problem chungmeilei. Mibingli chihānlaga okathui tharan chili mungshung rāki kaji ithumna mamalaiphalungki kajina. Chiwuivang eina ithumwui mirin ringda khalei hiwui alung hili masi phanlāda khalei hina ithumli mayuipaimana. Kha samudrali kazata pa china marikhong huilaga masi kaphan chi athishurda awui marikhong chi kahui maningla, ana vāki kaji vā awui direction athishurda ana marikhong huikhavā chithā kangmaina, manglāwui marikhong, mirinwui marikhong hui zatda khalei hi mibingwui eina iwui vāki kajili vāki kaji maningmana. Okathuili leida khalei, okathui hina ithumwui vāki kaji atazan chili huivāki kaji maningmana kaji hi ithum mamalaisa. Chiwuivang eina Varivarali ithum horsangsa. Ithumwui chihān khavai Varivara ngasāsa. Israel Moore na hānga, "When life is sweet," mirin hi shimshi kahai tharan chili, "say thank you and celebrate." Mirin ringkaphā tharan chili ningshinaira da hānglaga chili ringphākhuilu. When life is bitter, mirin hi khāshi kahai tharan chili, "Say thank you and grow." Ningshinaira da hānglaga chiwui eina rāsangkalu da Israel Moore na thāda hāngkahai lei. Okathui hili kachot kachāng samphangda khalei hi, ina maphungkhangai, nana maphungkhangaiya cross samphangda khalei hiwui atam hi khikhala jilaga, kahor shākā khavai atamna, ngasam khavai atamna, machukkhui khavai atam hi hili lei. Chiwuivang eina ithumwui chihān khavai chi Varivarana. Chihān khavai hi Varivarali kachihān hili machihān ngamanmana, mashoilākmana, maungshung kapai khikha maleilākmana. Thuikahaiya, aja shokda khaleiya pastor akhui khararchan ina hāngga khalei hina khanaowa sāga. Chiya khipākhala jilaga Reverend Happyson Raising, Ngahui Baptist Church wui yaokahoma, wui khararchan nathumna shāhairara. Kha awui khararchan hi mathālāk haoda ina nathumli aringya phaningngasakngai. A hi Imphalli kakazā sālaga kidney khani hi fail sāhaoda, shimli phungkahai phāmeira da kahāng tharan chili doctor na apreivali Florin li, doctor khipākhana hospital wui eina khuishokhaoga jili khuishokhaolu da hāngda khalei. Kha na gaharali khuishokhaoga da hāngda khalei, i khayāshi da doctor na ali hānga da hānga. Chieina ana hospital eina khuishok kahaira kha shimli khuiung tharan chili, Ojā Happyson hili oxygen sanglaga Imphal eina phungkai. Awui ngachee mangachee kapai. Organ khangateilila sāzida transplant masālui kapai atam rāhaira da shimli phunghaowa da hāng. Tarik 27 December thang awuili katā chitharan chili, ali seihā sāngarumda ishiwui worker ngasorlaga katā tharan chili, Ojā Happyson da katā tharan chili oxygen sanghaisai. Kashinakha ali thuipamkhui varunu, nathum khangarai sālu jihaokida, kitchen shong kapamlaga, kapai haora da kakā tharan chili oxygen chi khuishok kahaira kha leisai. Chieina ali tui tarākha mahāngke kha seihā sāngarumkhavai kharāna. Ithum seihā sātheihaowa kajiwui vangla maningmana. Kha Varivarali horsangkhavai, nawui vangla phaningungkhavai thāda azak rāchikatheina. Matthew chapter 19 verse 26 li Jishuna yangchānlaga, hi mibingwui vang masākapai otna, kha Varivarawui vang masākapai maleilākmana da kahāng chi phaningungsa da ali kahāng tharan chi, Ojā Happysonna khi hāngra jilaga, Ojā Somi, Varivarawui matakhak kahai chi iwuili mashokkapai khi leikhala? Varivarana mik khangapeoli kathili raikhami ngakarthui khangasak matakhak kahai chi iwuili mashokkapai khi leikhala da ana ngahānkai. Seihā sāngarumlaga shānlaga akhama kathā call sākatā tharan chili, ruvai khuihaira, zatsāhaira da hānga. Vareli ningshi changkhaida. Kashikhawui thili, hapta akha khaniwui thili, ngahānkatā tharan chili, ajiva Ojā Happysonna, doctor bingna kidney khanini masāpaithura, kidney hi transplant masāpaithura kajipa hi pulpit li nganinglaga ana lecture sādalei da hāngchinga. Ithumna seihā sākatheiwui vang maningmana. Kha ana Varivara chili horsanga. Hope kachihān hina ali ringngasaka, okthuingasaka. Ojā Happyson hi aja mi saikorawui Varivarali chihānlu, sinā lupā lanli, okathuiwuili machihānla Varivarali horsanglu kaji hiwui shākhi akha sāda ana midalei. Aya Ojā Shimrei, New Tusongwui pastor sākasāpa chili samphanga. Ali khararchan kasā tharan chili akha kasuili maringphāmana. Ana hānga, Ojā Somi, ina ringda khalei hi ina kharing maningmana. Kha Varivarana ili ringkhangasakna. Varivara hi sāshapana da theikhavai ili ringkhangasakna da aya Ojā Shimrei Vishumna hānga. Ithumna okathui hili chihānlaga, okathui leida khalei hili chihānlaga chihānmān haora, mangashungkapai manga. Kha Varivara chili horsanglaga ithumna kharei chitharan chili kachihān hi machihānmānmana. Varivara hi mashoingasaklākmana. Varivara kaho hi kachangkhat ithumli lei. Aja zimikshora ithumli Varivarana ngachonmikhavai ngaraidalei. Nawui mirinli, iwui mirin eina matakhak kahai shokngasakkhavai Varivarana ready khangarān sāhaira. Varivarali horsangsa. Arui ngayāwui tuipongna, chingri nganākhami vang ningshinaira. Ithumwui leikashiya Reverend Somi Kasamoshili ningkashi kachingkha midalei. Varewui kaphā tui, paokaphā NCGT tuiramli hāshok khamiwui vang, ojāwui ministry mangā vāmeiranu kaji iwui seihā, kala yarui saikorawui seihānei. Kala arui ngazinwui program li apong teiteida shurkhuimi kahai, shitkasanga mipha kachivali Varewui makhavāta sokhami tāshungmi chingranu. Ara akhama zatki kaji program chi hunnakha chitheimikei. Akhama ngatorwui program wui order hi machitheimiranglakha, yarui saikorawui mangāli hāngngaiye. Tusom CV Baptist Church wui kathānabing, khawui kathānabingna, makhoklaga hithāda ringphālāk eina ithum delegates bingli yangsangmida khalei hi kachangkhat ningshinaiye, ningyāng ungnaiye. Tusom CV ramnaobingwui khami mali yangsangmi kathei, nathumwui khaleilei katonga chikatmilaga, hithāda ungshung vāshunglāk eina tuntun shanshan, ngalangzarlāk eina kapi kapamla maphākhuila, hiyākha mathāda sāmida khalei hi kachangkhat ningshina kho. Ina ngahānkahaibingva theida leire. Church akha khanilina samphanglaga ngahān chine. Nathumwui shimzun thāda kapi kapam kathā kathāli khalei da khangahān hi katonga thāda ringphāye da hāngsere. Makhangahānbingla la chithāda feel sāpapamda leire. Kachangkhat ningshi kho. Ithumwui Bible lila hithāda hāngngaida leiye. Shitkasang china pemthu pemthai haisai jilala, otsak mazangakhava kathi kho da hāngngaida leide. Akhama ngathor hi ithumwui vang hithāda chotlāk eina kachungkha sacrifice sālaga yangsangmida khalei host church wui vang offering lan kachikat leira kho. Yaruibing matailāk eina rāzangkahai delegates bing, ningtonglāk eina ithumwui host church wui vang lan hi khuirāmilaga chikatmingaroksei kaji hi rilāk eina hāngkhangaine. Akhama ngathor ithum pung 7 li samphangluishitra, choir seat hi ithumwui NCGT choir na pammiluishitra, matuime hi ithumwui khayāshi khangayiya Reverend Remember Rimai, Union Baptist Church Ukhrul wui pastor na ithumli paokaphā khuirāmira, awui tuipongna Learning to Let Go and Allowing God to Work. Masot khami seihā hi Chalao Baptist Church wui Women Society wui chairperson na sāmira. Choreography hi Tusom Khullen Baptist Church wui eina ithum khayang samphangra. Lan kachikat leira, lan kachikatwui seihā hi ithumwui Ojā Mac A Shimray, Pastor New Kharasom Baptist Church na sāmira. Kathara tui hi Kharasom Lazo Baptist Church wui CYS chairman na pāshokmira, chiwui thili ithum masot khonwui eina masot laa khanganā samphangluishitra, chiwui thichangli matuimenawui atam khuilaga ithumwui khokharum kupkasangwui seihā hi Reverend Yangmaso Kapai, Pastor Wahong Baptist Church na sāmira. Ningshilāk haire. Arui ngazinwui khokharum changkhavai sāsei, khangachang laali 564. Kakup seihā Reverend Doctor Thottingam Pastor, New Tusom Baptist Church. 564, yarui saikora khanganing eina sāngarumsa. sāsa. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya ithum saikorali kasema Proho Ishāvā Varivara, nana lumashanmida NCGT Triennial Gathering 2023 zingkum hili ringkaphā eina churches rākaziplaga ngazin hiwui khokharumla ringkaphā eina chingri eina kupsang khami vang Proho nali kachungkha ningshidalei. Ngayā ithumna nali masotmi kahai, nawui kharinga tui eina ithumna Proho nganākhuida shikhuida, Varivara ngazin chingri eina kupsang hi theilaga ningshi. Proho nali masotmi kahai saikora hi ithumwui manglārinli, pheikarli, kala manglārinwui hakkasanga mirin shonzāla ngasāngasakmilu. Aja ngazin program nana chingri eina kupsangmihaokida arui atam hitharan kachichāwui shimli ngaying khavai kali Proho kathara shim hiwui eina ithumna pheikar khavai Proho rimeikapta nali seihā sāli. Avāvawui leikashi, Anaomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui ngayur khami chi ithumli arui kala khanao eina tangda leimiching khavai ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen.